This news is sponsored by Tap Tap Send. Yeah, my people, how una dey? God, I look sweet, man. Okay, the Posoko go keep you with dressing o. In case you never know me, na me dem dey call Piri Parapati Yangbana Yangbana Pugina Pugina Pugbu, aka Para One of Africa. Agboko di Maggi, no the first person to buy Maggi to take cook when you cook e no sweet, eh? What for can di Maggi na? Okay, do it, we muna. Na see finish, dem make good money turn am far. Na appointment wey God give goat, na make the animal shit waka. So today mock news is not a small mock news, but it's a very large mock news. Una feel say I dey forget one. An operation wey people can do, na make the animal waka bend like this. You know, so, oh yeah, you understand now? So today I go torchlight some people, and if I offend you for last week mock news, please forgive me. I don't know what I do. I know what I do, but I don't know what I do. You understand what I mean? Oh God, all the white people dem kill us with song o. Is it get one other way say, "I'm beautiful, you are beautiful, it's true." Oh God, you understand what I mean now? So, make we go straight. I know some of them say, "Ah, you no dey drink tea." Well, can imagine. In case you never know, na close Korean. Yeah, my people, how una dey? This year, we go dey bring una better confirm news as we dey always do, wey dey very educative, exciting and informative, and e dey verified on our platforms. So make una no forget to press the subscribe button, like and share so that una go dey get our update all the time. We dey bring una correct update on health, politics, religion and interviews wey go make Africa a better place for all of us to stay. Una go dey see comedy skits with news wey go keep our fans dey excited. So make una no fail to always stay gidigba on our platform, Kwarara Mock News. We dey everywhere to give una better updates. Keep watching and subscribing to Kwarara Mock News. What do you want to do? Oh yeah, subscribe to my YouTube, Facebook, Instagram, I dey there. Even TikTok, I dey there. Come on, oh yeah, wait, wait. Understand it. If you be Nigeria politician and you hear my voice, you wan move. Iran Ogeneka Torowe, you better come here. Bodeke. Some of una dey behave like, not even some of una, all of una dey behave like people dey swear for. Instead of una go dey fight for this country, some of una now, no be some of una, una just dey fight for una party. How una party go take win? How una party go take win? How una person go take enter? The country dey die, dey go. But some of una never know. Nigeria dey sink, but una never know. Come see Rwanda. Rwanda 29 years ago, nobody dey near there because of their fight. Over how many thousand people die. It in all he graveyard, e be like with the Walking Dead. I'm Walking Dead here. All has is zombie, zombie. But now, come see Rwanda, now everybody dey go now. Na so they dey do seminar. They table things, party to party o, like their own party o. They go invite people come. They talk. They no dey talk about their party o, how their party wan take rule forever. No, how the country wan take dey well, how business people go take come the country to invest. Na they dey talk, and they go dey debate. They dey debate policy. Yeah, we dey debate politics, party. Come see am, because as una no dey shame so, I'm a bit woman na. I want to kill where do right now. Oh yeah, regardez là-bas. A succinct diagnosis of the African challenge by President Paul Kagame. Under President Kagame, Rwanda has risen from a country ravaged by genocide when 800,000 people were slaughtered just 29 years ago to become a country now ranked first on the continent and amongst the top 10 fastest growing economies in the world, pre and post COVID-19, according to the African Development Bank. His Rwandan Patriotic Front Party, RPF, was created by a group of Rwandese in exile who fought to end the genocide. This week, the party turns 35. At an international conference to mark the anniversary, the party focused exclusively on policy and not politics, inviting international experts to discuss the African problem and propose solutions. What was fascinating was how the international panel of experts openly challenged President Kagame at his own party conference in a healthy exchange of ideas. It started when the former president of the African Development Bank, Dr. Donald Kaberuka, suggested that Africa's challenge was mainly failure to properly diagnose our problems and apply the right solutions. Before you answer how, you have to answer what. And I'm not even sure that you have answered the what. So let me give you an example. So we're now talking about the energy transition, which will depend a lot on a number of minerals. Maybe there are three or four, I think. And are you certain that countries owning those minerals are not going to make the mistake which countries exporting oil and gas have not made? I'm not sure about that. So if we're going to say, this is how we do something, but what are you doing in the first place? So, how do I put this to you? Every single country in Africa I visited, and I visited all of them except one, has a strategy, 30-year strategy, 40-year strategy. All right? You are right, where they fail is on implementation. But often it is because the what itself has not been well thought out. All right? So it is important to answer how, but you must also answer what are you going to do. I'm not certain that in many countries the what has been answered. President Kagame, in his front row seat, raised his hand, appealed to speak, and disagreed. We've been places, all of us, and we've been in search of what is it that we can do in Africa to put the transformation journey on track as we wish to. So actually the problem which Donald talked about also is that implementation. It's actually the main issue. You said that you are not saying that there are no implementation issues. Actually, this is the problem. Forget about the how or the what. The how and the what have been answered by you even now on the sitting there in the panel. They have been answered before several times for years. When it comes to doing things, we either do nothing or do the wrong things. The expert panel stood their ground. Professor at Harvard University, Dr. Celestine Monga, insisted their position on the matter was the right one. I would still dare say that I'm on the side of Dr. Kaberuka on this one, simply because, yes, we've seen solutions, we've heard ideas at conferences, but many times we also have wrong ideas in the books, and we implement the wrong ideas. So I still think that in some questions, the what is still relevant. What should we do? What should we not do? I see in many African countries, I was, I mean, very happy among many nice jobs that I had. One of the most meaningful was to be chief economist, vice president of the African Development Bank, because it was for me really the opportunity to serve the continent. I had bigger jobs before that, but that one was so far to me the most meaningful. And I could tell you, Mr. President, that I had interaction with a lot of ministers and prime ministers and presidents who believe in the wrong ideas. So I think that the what, in some situations, is still relevant. President Kagame will not give in, making another comeback, calling out African countries for either doing nothing about their problems or doing the wrong things. Because we're asking the what of two kinds. What do we have to do ourselves, Rwanda, the continent? And then there is the what that has been answered in other places by other people to get to where they are that we want to be. So, of course, countries have different contexts. But this does not preclude the point I'm trying to make. Saying, then you learn from the experience of other places who have answered the what in their context, that brings you closer to understand the what in your context. In an apparent reference to Ghana, the only country in West Africa to have formally applied to the IMF for a bailout, the former president of AFDB used Ghana as an example to support President Kagame's point. That, for example, a country in West Africa, please, no names, which was the first one to go to the IMF and begin journey of economic reforms, is back to the IMF today. Please, no names. Why? A combination of domestic indiscipline, macroeconomic indiscipline, and these external shocks. So as a result, they have lost what I call political space, fiscal space, policy space. The decisions they're now implementing are not their decisions. Why? Because during the days when things were very good, they did all the wrong things. They ticked all the wrong boxes. Massive borrowing, for example, massive spending, huge levels of the deficit, without building the resilience for when the days will be difficult. I can think now of about 14 countries in Africa who are in that phase. So the first thing I think our message we are passing here is that restoring that degree of economic independence begins by economic discipline. Ghana's fall from economic grace to grass is being noticed across the continent. But one thing became obvious to me. This was a Rwandan governing party marking its 35th anniversary, and yet their first order of business was to assemble an international expert panel to talk policy. Experts not fazed by a partisan audience, extremely disciplined in their tolerance, I must add, who dared to challenge the president at his own party conference. If only the NDC and the NPP can adopt this policy over politics approach, Ghana may well be on its way back to economic grace. Oh, Nigeria wonder. Nigeria no sabi make money, na to spend money na we sabi. Last one, whether na last season or last two season, you go see say some of the team dem for England, they put Rwanda, visit Rwanda, they invest so that people go dey say, "Ah, which kind team be that one?" Nigeria, we no dey see am for anywhere. We no sabi invest, we no sabi do anything. I want na to consume, we just consume the country. They don eat Nigeria. Nigeria bend in, oh, whole way kpasho kan mu. Na so Nigeria be now. If Nigeria na human being, I no sure say e go fit even dey waka well again. Or his kwanare, ari Nigeria shere. This one dey chop, this one dey chop. So don chop eye, so don chop like this. Una no dey shame. Who? See country. See the way they dey debate. You know say they no quarrel. They dey debate. The party, oh, na dey debate how the country go take good so. We dey here, we dey fight ourselves, we dey fight go back, we go fight go front, we dey pretend say na we know pass. Nigeria dey sink if una no know. Then later on, anytime wey dem wan do election, pastor go just call, "Let's pray for the peace of this country. We need to fast, fast for country wey no get sense. Fast for country wey only us dey consume, wey only us dey scatter, say na demon." No demon dey do us, na we dey scatter this country. Until we put hands together before this country go fit move forward. This tribalism and religion, Ekpetogbe with party, these three things, e dey destroy us. And we dey here dey do that. Make we go straight to other news, no time. When e come to technology, we dey back. Because everything wey we sabi do for Africa, how to do manpower, how to do manpower, how to last. I no know wetin we dey last dey do. But una come see wetin dey reign now for Africa to train our secondary school student for science, because Africa, we cannot develop anything. Na im make these people come put this thing together. Now you can learn biology, physics, maths, Everything for inside online now. You just get this app wey dem dey call GetBundi. Dem go teach you well anything wey you no dey understand, any maths wey you no dey understand, any physics, chemistry, biology wey you no dey understand. Just go there, download the app. Dem go teach you the things well. Even though you no dey go school, but you wan go school, you can still download this app. You fit finish your secondary school there because dem get 6 years course. You understand now? And if you be student wey you don already get school, you fit still go there. Before your teacher go say, "We wan teach you this thing," you don already learn am for GetBundi. Teachers dey there wey go teach you live. Everything dey there. And no be for only people wey dey go school wey wan dey into science or you know, if you wan still learn work, graphic design, you wan edit, you wan do coding, cyber security. Oh yeah, na. All those things wey una dey ask people say, "Where I wan take learn coding? Where I wan take learn," you understand what I mean now? "Where I wan take learn graphic? Where I wan take learn editing?" Because now, the basic life now, the basic way now to make money is online. Na be the crude oil now. Go and learn editing now. Go and GetBundi. GetBundi now, from there, dem go teach you. Under 3 months to 4 months, you don learn how to edit, graphic, coding, everything. Oh yeah. Wa download right now. Make e no be like, "Hey, na only me dey talk am." We are GetBundi. By far, we are one of the biggest STEM and digital skills educational technology platform in Africa in terms of engineering and robustness of content. With over 1,800 exclusive videos created by some of the best educators in Africa, covering 6 years of secondary school curriculum. We also have 3 years of revision for competitive examinations like WAEC, JAMB, and so on, and about 4,000 multiple choice questions taken from over 600 topics taught on the 117 school terms as progress assessments for students to make them stay ahead of their peers. We also have 3 years of revision. Our digital skills courses are for everyone. By 2030, there will be 230 million digital skill job gaps in Africa. What are you waiting for? Even as a business owner or employee, you must possess a digital skill set to remain in business or employment. Start your journey today with bite-sized courses like cybersecurity, digital marketing, graphics, coding, and of course, over 112 assignments in addition. Yes, that's right. We have digital skill courses in Pidgin English too. Why not try any of our free courses today, as we're about to revolutionize STEM and digital skills learning in Africa? We will have live question and answer sessions, live tutorials, and social events scheduled every month. You don't have to japa to make dollars. Stay in Africa. Learn any digital skill of your choice on GetBundi. Get certified, go remote, and get paid in dollars. Log on to www.getbundi.com today or download our app and start learning. We are building a new Africa based on technology. Women, because una dey there go dey say we need divine helper, divine helper. Oh yeah, na no divine helper dey come. Na you go help yourself. You need to learn how to edit. If you no fit do editing, graphic, if you no fit do graphic, coding, if you no fit do coding, you understand? And you wan write WAEC or this thing, follow them. They go put you through. You understand now? No be every day you go say, "Hey, how dem dey take dey edit that time?" Oh yeah, na. Wa download rẹ, e GetBundi. E dey teach all the West Africa syllabus, everything. Anything wey you wan learn for secondary school, they get am. Teachers dey online. If you wan ask your stupid question, go bobo. If you come ask any other question for here, so go and get am for your children, for your brother. You now, everybody, me sef, I dey go back to school because some of the exam I no write. I'm going to GetBundi. That's cyber coding, all this thing. I mean, where are you now? No time, we'll go straight to other news. Okay, oh. When I dey talk, una say Africa no dey go anywhere. Una say na lie. Parang wongo tata, you don high. Some Africa country, they need to even start the slave trade again. Make they sell them. Make they resell them because na only that business na go just good. Because some of our Africa leader, they worse pass the colonial masters wey they come even carry us go. They wicked. Africa dey sink, Africa dey sink. Al Jazeera still come help us, show us gold mafia for Zimbabwe. People wey dey mafia our gold, dey do money laundry, dey hide money enter the country. Prophet wey say dey see God, anything say na him be the original prophet, e dey among. Uebert Angel, everyone. The president niece, e dey inside. This one na Al Jazeera do the something o. Now they don put law for Zimbabwe say make any media station no show wetin dem do so. See people wey dem dey help o, they say make dem no show am because you know why? Because na rich people this thing, na the thing hook. Now they wan use brain dodge. They say make if any media station show am for this country, they go take their license. Those of you who watch Zimbabwe presidential spokesperson George Charamba has subtly gagged Zimbabwe local media from reporting on the Al Jazeera documentary exposing alleged money laundering and illegal smuggling of gold by President Emmerson Mnangagwa's allies. This comes after Mnangagwa's ambassador at large, Uebert Madzivire, alias Uebert Angel, is recorded on video confidently speaking about the criminal activities and name drops some individuals. Charamba's comments have, however, not gone down well with media practitioners and human rights activists in that country. Wamana, according to Morobo people, Nukpe Kojangma, Africa, some of the African country, they no dey go anywhere o. If you always dey cover the truth, we are not going anywhere. If nobody is above the law, anybody wey dey owe, yeah, na im make everybody dey run go uptown. You know, so they no get anything. We get national resources, we get everything. But the only thing wey we no get for Africa na law. The law is not working. If Africa laws dem dey work, who wan go uptown make come be? I no go go work for inside coke. No, but law no dey work. You go see say dem move person to do, police go tell you say dem dey find the person. Na lie o. No dey find anything. 10 years go pass, 15 years go pass, they say they still dey the matter. They no even dey shame to tell you. Now they don catch people wey dey thief Africa money, Africa gold. See wetin they dey do now. Till now, they dey do hoo, hoo, hoo. Let me go straight to other news, no time. Wonder shall never end. Okay, if this thing na Africa na e take happen, and this woman wey una dey see for my back dey go church like Christ Embassy or Winners, okay, church for don full, or all those TB Joshua church, dem for don use am take cash out. This small pikin wey una dey see so, oh yeah, na dem dey call mystery baby. During the earthquake for Turkey, building compress the smallie. Na the smallie dem come dey find. Dem don see mama. Small pikin, this small pikin. Na dem come dey find o, 2 months plus o, to 3 months. Na be this pikin be o, never even reach 4 months. Na dem come dey find. Dem find this pikin for 54 days before dem see the pikin. Don weak. People feel say e don even die before dem carry am go wake am. This pikin weak. Spend 54 days, no food, no water, nothing, nothing. This pikin survive 54 days. Okay, in Africa, eh? Oh boy, Thanksgiving for they go kill us with sowing of seed, tap into the grace. They just put the pikin for front of church, so begin to touch the pikin. Oh, no sickness, nothing. No, they test all here. They even test the shadows, test the spirit, test every shit. No sickness. Those of them wey dey talk am. Rigadelaba. A moment of joy. 54 days after being rescued from under the rubble of the quakes that struck southern Turkey, baby Vetin is now reunited with her mother. 3.5-month-old Vetin was trapped beneath debris for 128 hours. She was taken to a hospital in Ankara for treatment. Her father and brother died under the rubble, but her mother was also rescued. Authorities tracked her daughter through her DNA. She's now back her mother, who is being treated in the city of Adana. The Minister of Family and Social Services says the ministry will continue to support the baby. This baby is truly a miracle. The fact that she survived and has no health problems tugged at our heartstrings. Our ministry will always remember her. The earthquakes that hit southern Turkey in early February have claimed more than 50,000 lives and injured many more. But nearly 2 months on, some families are still searching for their relatives. According to official figures, around 1,300 bodies have not been identified, and more than 300 people have been declared missing. Now that baby Vetin has been reunited with her mother, it gives hope to the families still suffering from the agonizing wait. Resul Serdar, Al Jazeera, Istanbul. Woman, oh yeah, na miracle dey this world o. You understand? E no compulsory say you must go like this or you must go like this before miracle go come into your way. Now let me dey read this news. Because in Africa now, oh, dem for dey say, "Oh, God of Oyedepo, oh, God of Omoto Fefe, oh, God of," my brother, all of una, nobody get God. Some people wey no dey go church can still get this kind miracle. Something can still happen. God can still use them. But some of una, before any small thing, una go use am take clean person. If na Africa now, dem for don dey worship this pikin. Oh, the grace. I tap into the grace of this child. Before some una come tap it so e high. Tap her for Africa. Let me go straight to other news, no time. Nice one, baby. Okay, bro. A lot of people dey do this thing wey I dey wan talk so. Even me sef dey do am before till I start to change my own life. We wan rich like Bill Gates. We wan rich like Facebook, the owner of Facebook. We wan rich like Dangote. We wan rich like the man wey get Alibaba, that China guy. We wan do like that, but some of us, we no sabi save. We no wan work. We dey there dey sow seed. It's like we dey play game with God. Because some of una no know say that thing be like bet. Some of una no know say some of una things wey una dey do for church be like super bet, like sporting bet wey you go put 100 naira, you wan expect like this. Na so some of una dey be, some of una na criminal. If you want to be rich, you need to watch the rich, wetin dem dey do. Dangote, you no go see am with diamond ring, diamond chain, diamond like this. Dem come dey wear expensive something. The richest man for Africa, oh, see his way e dey simple, wey dem even dey do interview. Those who never watch am, Known to be the wealthiest man in Africa. So is that a title you're proud to have, or is that one where you get so many people calling you for money, you wish you weren't the wealthiest man in Africa? Well, first of all, thank you very much, David. It's great to be here, you know, and also seeing you today. Well, you know, when they call you the, I mean, wealthiest person in Africa, you know, it comes with a lot of baggage, of course. There are so many demands here and there where people now come up with so many different, you know, demands. But it is good because I like to give back to the society. Bill Gates wey get money die. If they even dey borrow devil money, dey borrow devil, dey borrow demon money. Watch am, wey dey do interview. You no go see gold, you no go see diamond. Oh yeah, Rigadela ba. I was in my 40s before I understood about childhood death. I was stunned to learn that back in 1950, over 20 million children under the age of 5 would die. By the year 2000, it'd been cut in half. So it's about 9.7 million, about 10% of the children who were born. Since the year 2000, there's been unbelievable progress. We're now down to under 5 million. Of course, we'd like to get that down to be even lower. So what are those deaths? What's going on there? Overwhelmingly, it's infectious diseases, diarrhea, pneumonia, malaria. We can see here that non-communicable, that'd be things like cancer, 14%, injuries like a car crash, 4%, but infectious disease, 82%. And of course, almost all of this is preventable disease. It's in poor countries where you simply don't have the same health, nutrition that the rich world takes for granted. Alibaba, Alibaba, that China guy, be na Asia guy. Ali, e dey get play wey dem dey play, remove am. When I say Alibaba, no be the Nigerian, this one get money. Ah, e dey tell you better thing, you just dey put Nigeria person. I say Alibaba, the guy for China wey get the Alibaba company, wherever you na we go yo. E total money for your account no pass 67,500. Na package na everybody dey for this country. Because remove am, put better person. This Alibaba, those of them watch how they see they talk. Rigadela ba. Nothing about management. I know nothing about. But the only thing is that you don't have to know a lot of things. You have to find the people who are smarter than you are. For so many years, I always try to find people smarter than I am. And when you find so many smart people, my job is to make sure the smart people can work it together. And then if smart people can work it together, it's easier. The vision they will believe. Because if stupid people can work it together easily, smart people can never work together. One Facebook, where you dey find girl? Can I see you? Oh, where are you? Facebook. If you see polo wey dey wear, you go laugh belle tear. Billionaire in dollars. Welcome to F8. Today, we are going to talk about building a privacy-focused social platform. As the world gets bigger and more connected, we need that sense of intimacy more than ever. So that's why I believe that the future is private. This is the next chapter for our services. In addition to the digital town square, we also need a digital equivalent of the living room that is just as built out as a platform with all of the different ways that we want to interact privately, with messaging and small groups and sharing where the content doesn't stick around forever, simple and secure payments, private ways to share your location, and over time, lots of more different ways to interact privately. Now, look, I get that a lot of people aren't sure that we're serious about this. I know that we don't exactly have the strongest reputation on privacy right now, to put it lightly. Woman, dem minimize. You dey see say you dey receive 10,000 naira, you dey use phone of 100,000. You no know say you put yourself for problem. For your mind say you don get the phone, you don be like this. You dey do your own self. Life of a thing, sew your coat according to your size. You go see say you wan marry, you never get money, you go dey wan use am take disturb everybody. You wan do asoebi, you wan do like this. Sew your coat according to your size. You go see am say you no go dey get problem. You never start to dey make 100,000. You don start to dey take care of full family, both cousin. Oh, you dey form giant. Oh yeah, now you go kill yourself. Plan. We too dey behave like craze for Africa. Na make us dey suffer. Later we say demon, demon. Na only Africa na God create demon for. No be only Africa, because some of us, you dey say you no dey make money o, you don burn full everywhere. Prrrr, ume here. You dey burn every Saturday. Every Saturday you just dey burn, burn everywhere full. Dey say okay, in case food no dey, go my brother place go eat. Everybody get a problem. Go which brother place go eat. Feed your children. Some of una just burn full ground, una come die. Na now people dey pay me. Una come, some of una go dey slap, una dey wake up. Una dey give people stress. They say una God na dey bring the children. Where God take come meet you with una yeye thinking? You don't understand? You can be rich, no be about prayer. Wey pastor go dey deceive una. Oh, receive divine grace. Oh, favor coming from left. My brother, one must say, Mumia. If prayer na dey make people dey rich, Dangote for no be the richest. Na Dangote pray pass for Nigeria. That guy, Jerry, wey say, oh God, dem dey pray reach the guy. Hooray! Hooray! Oh, catch up! Boy, wife and everything. No be prayer. You must get brain. If I dey talk like this now, they go dey vex for me for Africa. So I be antichrist. Or you prayer, if na prayer, Christianity na for be richest for the world. To make money na brain. Calculation. You understand? Minimize things. You see Kim Kardashian wear something. You wey your man dey stay for Zikas, you wan wear wetin Kim Kardashian wear. You come dey disturb we the innocent people. I wanted to go to a birthday. Okay, we invite you say, "Come on, go birthday." I no get clothes. But tomorrow I go see for one person birthday. But me, if I invite you for birthday, I no get clothes. Idiot. But more dey do things well and calculate. You wan wear gold, you wan wear diamond, you wan wear like this, and you dey stay rent house. Minimize your something. You never even get house where you go dey stay. You don buy car. You see, do me too. Don dey drive car of 10 million, 15 million, 20 million for rent house, and your landlord no dey drive that kind car. You are doing yourself. No be devil dey do you. No be any demon. You go dey find person wey hold one kind for inside your family. You say na him dey do you. What come be? No let witch get peace of mind for Africa. Every small thing, oh na witch o, oh na devil. No go just let devil. Na only Africa na devil dey. Make we go straight to that news before devil go dey say, yes, yes, but I say the truth. Na still dey give us headache, devil, abeg. If you dey go Catholic church, you better pause now. Just call, come see wetin una pope do. Una pope wey no fit dey waka, wey dem dey push. Wey dem dey push, oh, no wonder no dey fit dey waka, wey dey wheelchair. Come see wetin e do black man. Some of una no dey think. Una just dey there, dey worship foreign people God. Una say na una dey worship God. Una say na una dey worship God. Una know say dem dey change una enter their religion. Na so una dey worship God. Come see wetin una pope do African man. Pope dey greet people, dem dey push am. Oh, himi, his kwana, he push ya. One come, na so he kiss am because that one white. He come pass. Another one come come, he come shake am, touch am like this. African man come come with the black hand, like Black Panther. Ah, read this news well. The pope see am, he come be like that the person, the black guy, na him make am no fit dey waka so. He just shake the guy so, ooh, he no even want make the guy, like say the guy na, he dey smell. Like say the guy dey, na, if I dey talk like that, dem say, "Parent, you be antichrist. Oh, you don't want more go church." Because una no want the truth. Those of una no want am. Oh, yeah. Oh, my God. Wamri Pope ama. Since when we even dey this world, I never see say black person be pope. Say na I call, na I dey call put. Una no know say una dey worship people God. Una dey worship people religion, people their own this thing. Una say, "Oh, na lie. Who he? Na who he, he?" I say, "Okay." We dey here dey watch una. Una no know say na the same slave trade na we still dey. We just dey watch una because if dem talk now, dem say, "Oh, banana." Come see wetin dem do una now. Black person. See the way dem do am. Some of una say, "Oh, una still defend this thing." Oh, na one thing. No, the truth is bitter. Oh yeah, na dem no like me and you. You dey here, you dey hate me. Dey go like person wey hate you. You are doing yourself. Until wey black embrace their self, we no go comot for this slave trade. The way we take hate each other is too much. But we never see why. We no dey, "Oh, he, oh, he, oh, he, oh." We go dey here, dem put you for mortuary, make you dey work for mortuary. Oh, no, no, even if you dey pay am well, dem say, "Oh, suffer." But you go Igbo land side, una go dey do mortuary work, una dey do this thing work for that side. We just dey disgrace ourselves. You see am? See wetin Pope do now. No hear na gbon. Look the black guy like kaka. I'm gonna go straight to other news. Nothing wey I go see talk, wey dem say, "Yeah, who don go, don go." Na say just be God. And when you mean when, okay, oh. For Ghana, no be small kasala dey burst. Oh, guy. Yeah, no peace for this world, oh. Peace no just dey this world. I dey on my own, dey monitor this court case for Nigeria here. Na Ghana dey call me. Parara bra, bra, bra. I say, "Ah, yeah, ah." He say, "Aban ne we are." I say, "Aban ne we are." He say, "Yes, oh." I say, "Ah, wetin happen?" Na there they go dey shout, "Emo se, yen yen juane, emo kolano." I say, "Ah, ah," then he say they scam them. He say they go see Nigeria, they do feeding for school. Na Nana Akufo-Addo just come. "Fellow Ghanaians, we have had to cook for the student." They go dey ask her, "You get money to do this food?" The guy dey say, "Ah." Say make dem no do anything. Say they go pay. Na they start to dey cook, give all the primary school. They say they don cook, cook, cook now, they no wan pay them. Say so, they dey vex, they cause carry wahala go the minister place. Those of una never watch what they talk about. Because caterers for the school feeding program there have withdrawn services over unpaid arrears. This decision comes a day before the reopening of public basic schools across the country. The caterers are expecting arrears for the third term in the previous academic year to be paid before they resume work. They threatened to throw away food of colleagues who go contrary to the decision. The caterers are also calling for an increase in the feeding grant from 97 pesewas to 3 cedis per child. Rather unfortunate. We came here just to present our petition because we will say that he is the president in Ashanti region for the government. And so we just came here to present our petition. But he came out to focus that we should go out. We cannot come here to shout. Meanwhile, you know, women, when they are angry, they have to shout, they have to make noise, and it is normal. So what we were expecting from him is to just come and receive it and tell us something that we'll be very happy with. But unfortunately, he just snubbed us. And so we are not happy. What are we going to do? We are going to meet again and sit down till what we want to see, we receive it. We want the government to pay us our third term, to give us our third term payment and then increase the value from 97 pesewas to 3 cedis. Otherwise, we are not going to cook. There is no way we will cook. We won't get the money to cook. And nobody is coming to tell us something that we'll be happy with. And so far as nobody is ready to talk to us, we are not going to cook. If you say he has snubbed you, what does that mean? He didn't receive us. He just came out to insult us and go away. And went away. What are the exact words you hear from his He said that, "Adɛn nti na mobɛba ha na moyɛ dede sɛ mo mba dɛn dɛn koraa?" Me koraa, I didn't hear him because we were just going to present the petition. And so we heard that the women were shouting, "Why?" He said, "Regional minister no abɛsnub yɛn, wambɛka asɛm pɛpɛ bi ankyerɛ yɛn." It's rather unfortunate. It's unfortunate. This is what I will say now. It's rather unfortunate. It's unfortunate. We are not happy. And since we are not happy, we are going to sit down. We are going to sit down. Woman, minister see dem finish, say dem dey make noise. You see Africa? Say dem dey make noise. You come waka leave dem. You no fit address dem. You call yourself leader. You dey treat people like say dem be your children. You know say Africa people una no know the difference between public servant and private work. Government work, you are a servant. But because say we no know our right, you people come, dem dey even dey vex. Dem suppose vex. Things dey increase for Ghana every day, vium, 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 vium. No be small thing. Okpo miliki sef don increase. In those days for Ghana, Okpo miliki is 10 cedis, 5 cedis. You understand what I mean now? Now, Okpo miliki now, to carry Okpo miliki for Ghana now, now, you understand what I mean now? Cooking, dem dey cook for 97 pesewas. E never reach 1 cedis. Say now dem want make the thing go 3 cedis. And una still dey hold dem back money. Africa people, wetin dey happen? Wetin dey happen? You go fit feed your children with even 1 cedi for Ghana? With the way fuel, 'cause dem tell me say una fuel, we dey buy fuel here 300 to 400, we dey even dey shout. E never reach 300, we dey shout here. And Ghana, dem say una dey buy fuel with 1,200, which is about 12 cedis to 13 cedis. Na una take dey buy fuel. Now you dey say make person use 97 pesewas take cook for student. And you see, dem even dey still dey hold dem. And this thing, dem don pay some people, some people don chop am. Wetin Africa, how dem, wetin dey do una? Abeg, we go straight to other news. Everything wetin dey happen for Ghana go happen for Nigeria. Una dey do copy and paste. Ah, one bodam. Out of the seven continents wey we get for this world, one continent is the most stupid continent for this world. You already know the one wey I dey talk, which is Africa. Is the most stupid one. Wey all country dey protect their citizen, dey protect their currency. Africa, dem dey fight theirself. Dem dey protect their party, dem dey protect religion. Wey dem no even know where e for take come o. This one dey protect Allah, this one dey protect Jesus and God. This one dey protect PDP, this one dey protect APC. After that one, this one dey protect my tribe. This one dey, my brother, we are not going anywhere. You go see China, dem come invest here, dem come do things here, dem come borrow us money just for their currency to come up. People dey want challenge US to beat this US dollar comot for market. Africa dey here, dem dey fight theirself. Ghana hate Nigeria, Nigeria hate Togo, Togo hate Benin, Benin hate. We just dey turn round. Come see. As una no wan get sense so, come see wetin Patrick say make I tell una. Everybody dey try to make their currency dey okay, but for Africa, we hate each other. and we dey say we love each other, we are black. Yeah. Those of you who never watch am, oh yeah, I fly from Nairobi, Kenya, for 1.5 hours. I come from the shilling zone. I go into the birr. 33 currencies in Africa. 33 currencies, none of which is used to conclude transactions anywhere. I come to Addis Ababa, Ethiopia, and I show my shilling. They say, "What is this?" But let me show the dollar. Oh, this is it. Let me show the euro. This is it. 80% of transactions in Africa are concluded outside of the continent in dollars. So you may have the central bank or the Federal Bank of Ethiopia, or a Mickey Mouse. You may have the Central Bank of Kenya, Mickey Mouse. You may have all these 54 central banks useless. Because we are not playing in the real league, we are playing in the small league. Wabena carry cedis go another country, problem. Carry naira go South Africa, dem say, nigga na gbon. But if I never see dollar, if you even go Liberia, na dollar dem dey use. American dollar na dem dey use. Their dollar sef, you know, Christian dollar na dem dey use. $1, $2, $3, dollar full country. Africa, wetin dey do una? Na only to thief, no una sabi thief. Una fit get, una fit go. Wetin even dey pay me so? All these African leaders so, they get PhD o. All of them school for uptown o. The school una go for uptown so, una go learn how to thief. Because all of una go get degree, doctor, dey speak. Una still come, una country go still dey smell. Una country economy go still burn. It's like una no dey even dey think. But una dey there, una go dey protect religion wey una no even know. Some wey come from Saudi Arabia, religion wey come from Israel. Even Israel sef don even tell them say, "I beg una, una protect that thing even pass una country." Then after that, una come dey protect party. After party, before una come protect una tribe, even leave the country wey get the resources. Reason na wetin dey do us? Africa, our money, we carry am go any country. Nobody wan take our money. But if we carry their money come, na so we dey rush. More wise. Wetin be all this one? I never see country wey mumu reach Nigerians. But if dem go another man country and dem wan tell you say, we no dey carry last, especially we wey we come from Delta. Until when we call each other brothers and sisters, this country cannot move. If water wey touch your hand, e no touch your hand, some of una no dey know say we suppose get human sympathy. Things go happen for Delta State. Edo go say na Delta, e no concern them. Nobody go move. Things go happen for North. We go say, "Oh, na North." We dey South South, we dey South East. Like this. Na this country, we no dey go anywhere o. Before this election, I dey look all the bandits and the kidnappers. They even strike. They wait, make they do the election finish. Now they don start. Innocent people wey go school, they don go kidnap again for Kaduna. 10 people now wan start suffer again now. And the Nigeria police, that our IGP with the woman yansh, e go sit down. E no get one human sympathy. Say, "Ah, anything wey, I too like US." If you like, make you be poor man pikin. As far as they hear say na US person, they go bring you. They use full US person wey go play basketball, abi like this for Russia. US use am take change, how they call am? Drug lord, abi na gun lord for Russia people. They just to take their citizen. You dey see as people dey do, but yeah, these people wey they do now, you see, I say nothing go happen. Those of you never watch am. Oh yeah, Rigadelaba. In Kaduna State, about 10 students have reportedly been kidnapped by yet-to-be-identified persons in Kachia local government area of the state. The victims are said to be students of the government day secondary school, Awon. The Kaduna State Commissioner for Internal Security and Home Affairs, Samuel Aruwan, said the incident happened on Monday. He said the exact location of the incident is yet to be ascertained, as detailed reports are still being awaited from security agencies. According to him, the reports will clarify whether the incident occurred within the school premises or elsewhere. Let's now bring you a timeline on the series of schools attacked in 2022 by bandits. On March the 12th, 2021, gunmen invaded the Federal College of Forestry overnight, kidnapping about 30 students. April 21st, 2021, gunmen attacked Greenfield University. Five students were killed, 22 others abducted. Another attack, which occurred in another attack, the victim on July the 5th, 2021, at Bethel Baptist School, 20 students were abducted. August 3rd, 2022, Federal School of Statistics, Manchok, Kaura local government area, was attacked by gunmen, one killed, another abducted. After a series of kidnapping in the state, the gunmen then ordered the closure of the schools. You dey see the country? IGP no go move, DSS no go move, SS no go move, army no go move, because say the thing no be their family. But if na their family person, they go catch the people come outside now. We no dey go anywhere with this wicked heart wey we get. And wetin we dey pray? I go still dey pray, Allahu Akbar, oh Jesus Christ, amen. We pray, amen. And all this thing dey happen. Muslim and Christian, na una dey rule us. But see country, especially the Muslim, na una plenty pass. But see country dey scatter. Una can protect una God, but you cannot protect your country. I just dey look you for where you no know where you dey go. You dey fight for Jesus for where you no know where you dey go, but you cannot fight for your brother wey you dey see here. Koraka na gwabua. Make we go straight to other news. Gbagbera. For the past how many days now, they wan use insult take kill me. If you see insult heavy like bag of cement, bag of spasak. All in the name of Peter Obi and Oyedepo. Guy, these two people followers. If you wan see insult wey get blow like Mike Tyson, twa twa, my brother, just go touch their candidate. They go insult you. So tey one of my eye come dey even dey close. Sometimes sef for night, I no fit dey sleep. They dey press on my ear with insult. The audio wey come outside, yes, daddy, thank you, daddy. Okay, daddy, don't worry. When I enter, I will make you people proud. That means they won't even use our country money to dey go pay tithe. Una so, parara. Now we know say you are working for somebody. You know say this thing na fake. I just dey look una. When the thing touch una person, una go say una own na fake or na propaganda. But when e touch other people candidate, una go say, oh, oh, go finish am. My brother, mock news no be for anybody. Now let me not get candidate. If you go check well, na me insult Tinubu pass. He drug something, everything. Go my YouTube, all my video dey there, you will see am. I no get candidate. I read this thing, una say, oh, na now una know say I be mugu, say, I no even get sense. This thing na fake, like this, like this. Now, NCC don come outside. They don come give statement. Nigeria Communication Commission. They don come outside. They say this thing wey leak, so say no be dem na do am. Say they still dey trace the something. Say because a lot of people dey point, they say why they go dey bring people conversation come outside. He say no be dem do am. Before NCC dey come outside, say no be dem do am. Oh yeah, na, oh, yeah, those of you never watch am, wey dey talk am. Oh yeah, Regadela ba. In the meantime, the Nigerian Communications Commission, NCC, says it was not responsible for leaking the audio of a telephone conversation between the presidential candidate of the Labour Party, Peter Obi, and the founder of the Living Faith Church Worldwide, Bishop David Oyedepo. The NCC's Director of Public Affairs, Reuben Morka, in a statement distanced the commission from the leaked audio, saying it was bound by the Nigerian Communications Act, NCA 2003, and therefore cannot track or leak telephone conversations to anyone. The NCC said it had been overwhelmed with inquiries by the media and was issuing the statement to set the record straight. The NCC noted that it had reported the allegations to the relevant security agencies for proper investigation and necessary action. Woman, some of una, because say una love person so much, even the person dey do bad, una no dey see am. E just be like Cristiano Ronaldo and Messi. If dem dey pass ball anyhow, dem say, "Oh, oh, oh." If na like this we go take do this country, this country cannot move forward. Because you know why? We hate the truth. We no want make dem touch the person wey we like. If somebody match lie, tell am the truth. Mock News no get friend. Mock News no get enemy. If Peter Obi do well today, I go come. If Tinubu do well today, I go come. If Peter Obi do anyhow today, I go come. If Tinubu do anyhow, because he must do, because I know am, I go come. Na so I just be. I no get friend. But some of una, una say, "Oh, no, your touch. Na him be the choosing one." Na God, na him show you say na him. And my supreme leader, na him na the Kanu dey now so. When my supreme leader, if dem touch am, UK go come. My brother, e say, "Rune ni government here, check am." Mock News na for everybody. Mock News no be for everybody. When somebody say religion war, my brother, that word, underline am, is a rubbish word. So una suppose to dey investigate who bring this thing come outside. Me wey dey read am, na me una come dey insult say why I go read am. My brother, if Peter Obi do something, if I no talk am, because of say my people dey there, and then Tinubu do something, I no talk am because of my people dey there. Atiku do something, I no talk am because my people dey there. So there no Mock News again na. Mock News no go dey again na. My brother, you must take pain for this life. No be every time you dey see something wey go dey sweet you. You must learn how to take pain. Oh, no, no. All these Nigeria pastors dem, they can put people for problem. Now wey audio don dey come outside, you know they say some people don dey hide now, they don dey shocking. If you no know, you no know. Before you go be politician, you need to be smart. I don go, no time. So, my people, if you like wetin I hear, okay, then, the way I take dey find these days, even me sef dey suspect myself. Okay, then, Iposuki run here. Oh, yeah, na King Makombi. Guy, he dress me so tey I come dey wan talk like Ashayu, like Buhari. No say Buhari, no say they wear white for neck. Make dem be say, "You understand me now?" Oh, yeah, ni mafia. Oh, you take your time. So if you like wetin I wear, na Posuku dey run am. Na him number dey there so, and the guy be this. Everything wey you see say I wear, I no dey return. They dey my wardrobe. You understand? Then, just that after year, I no dey like wear things. I no just know why. Clothes, to wear clothes don tire me. So if you like wetin I wear, oh yeah, okay then. People say they dress me like Pastor Chris. I didn't want to say, "Give him wings to fly." Barracuda, Kuda. Later they say you don talk another thing. You understand now? So na the number be this. So Pasoko, nice one. You understand what I mean now? No time. Oh, go straight to other news. Okay, I'll go house, go sleep. Parada wan talk truth o. Mock News wan talk sense o. Parada wan go mad again o. Hey, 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 hey. Parada dey talk bitter truth. Bitter truth to pain the better people. Mock News tell the people truth.